Ndikulandireni kulikonse kumene mungakhale nthawi ino, ndipo kuchokera kuno ku Times Television, TTV, komanso Times 360 Malawi Facebook page, osayiwalanso pa wailesi yanu ya Times Radio, tafikanso ndi programu ina ya Times Exclusive, programu imene timakhala tikucheza ndi anthu akuluakulu osiyanasiyana mdziko muno amene ali ndi nkhani zosiyanasiyana zoti auze mtundu wa Malawi. Programu imeneyi imatifika ndi thandizo lochokera ku Rainbow Paints. Dzina langa ndi Wonder Msisia. Khalani pompo. They say blood is thicker than water. Reality tells us that even family lets one down sometimes. We still have to face the harsh weather as individuals. We say Rainbow Weather Shield paint is thicker than blood. The paint endures the hottest of days, the heaviest of rains, the dustiest of seasons, and the windiest of nights. Tsopano kupitirira ndi programu yathu, ndati ndikuoneseni alendo athu. Alendo athu ndi Honorable Gospel Kazako, amene ndi nduna yoona zofalitsa nkhani mdziko muno, komanso amene amayankhulira boma, government spokesperson. Sitimateni, Honorable? Ndi George. Ndakulandirani, ndipo ndithokoze kuti ndakupemphani kuti ticheze mpulogalamu imeneyi, munandivomera. Zikomo kwambiri. Nde Honorable, timafuna tiziwe kuti ngati Minister of Information, poti kuliso civic education, kuphunzitsa anthu, kufalitsa nkhani, ntchito yanu kubomako inuyo makamaka ndi yotani? Ntchito yanga ndi kulankhulira boma, kulankhulira boma, kufotokozera anthu kuti kodi boma lanu likutani, chikuchitika ndi chani, komanso kumvanso zimene anthu akutiuza. Timayenera kumamvetsetsa, ndiye unduna wanga umayeneranso kumaona kuti kodi anthu amene tikuwayang'anira akuti chani. Ndiye timayenera kumamvetsetsa, tikatero zimenezo timayeneranso kumagawana. Komanso kunduna omwe uno timayang'aniranso ena amati mtokoma, zinthu zokhudza technology, internet, matelefoni, communication in general. Kodi zinthu zikuyenda bwanji? Zimene zonso timazitsata bwinobwino. Kodi zimene tikupanga mdziko muno zikupindulira anthu? Kodi zimene tikupanga mdziko muno ndi zimene tikuyenera kupanga? Zimene zozo zimene unduna wanga uno umachita. Komanso kwakukulukulu umakhalanso mulangizi wa azinzanga amene tili nawo mboma lino, kuti tikapanga ichi anthu aganiza chonchi, ichi tikachipanga motere mwina anthu sachimvetsetsa, tiyeni mwina titayerekeza kuganiza kuti titere. Timanena kuti creation of a narrative, kunena ku nthawi zina chifukwa kuti chinthu mmene mmachipanga mutha kukhala ndi ma intentions abwino, koma mwina kungopezeka kuti pena pake simunachipange monga mmene chinayenera kupangidwira, kapena mwachipanga koma pena pake pangokhala ngati pachitika pang'ono, mwina anthu amayamba maganiza iwo mmene akuganizira, mwina molakwika kumene. Pali zinthu zina mwina mumati kuwafotokozera anthu, anthu amabweretsanso ndi narrative yawo yawo kuti ya, chimene timatanthauza ndichi. Ndimafuna kuti chinthu tikamapatsa anthu chikhale chonena kuti achimvetsetse bwinobwino, monga mukudziwa kuti boma linolo limakhulupirira kupanga zinthu bwino lomwe komanso molongosoka bwino lomwe. Sikumakhala kuti anthu aja asamvetsetse ya, kumakhala kuti anthu aja amvetsetse zoona zenizeni, komanso paja amakhala ndi mwayi woti athanso kuzifufuzira pawokha kuti kodi zinthu zizoona kapena ayi. Pamenepopo mmene mukumaliziramo kuti mafuna kuti zinthu mmene muziphikira inu ndi mmene anthu azimverere, pena amazapezeka kuti anthu kumapezeka kuti sakumva bwino kuti akodi anthu amaganiza bwanji kubomako. Pamene papa mwagwirano ntchito imeneyi kwa chaka, mukuti mukakhala mukuona kuti mwayigwira bwanji ntchito imeneyi onapo? Ndikukhulupirira kuti anthu akumamvetsetsa bwinobwino. Pali zinthu zina zimene suliranso kuwafotokozera, pali zinthu zina zimene anthu amazidziwa okha, amazionera okha kuti chakuti chikuchitika motero. Pali zambiri zimene tikhoza kunena zimene anthu akuzidziwa okha kuti izi ndi mmene zikuyendera. Nde tamaliza chaka, ndikukhulupirira kuti tachita bwino mbali imene. Komabe panalinso pena ndi pena pamene mwina anthu sakumvetsetsa bwinobwino, zimachitika ndithu, koma timayesetsa ndithu kuti tifotokoze bwinobwino kuti kodi boma lanu likuyenda bwanji. Now, tilowa ma example ena mwina kuti kumeneko tachita bwanji, koma tisanafike mwina konseko, ndimati mmene tikulowa chaka chachiwirichi, mumati mukaona momwe Tonse Government inkaganizira kuti tikazalowa mboma, mwina chaka choyamba tizapanga chonchi, chachiwiri tizapanga choncho, kumayenda choncho mpaka na zaka 5 zimene boma la Tonse lili ndi mandate, muti mukaona. Zikuyenda mmene zinkapangidwira pa pepala, zimene how it was scripted or planned, kapena kufika pa ground zasemphana, mwina script ije kusintha along the way? Ayi, mmene tinakonzera ulendo wathuwu tinawukonza bwino, komanso zambiri zimene tinakonza zikuyenda bwino lomwe. Zina sizinayende monga mmene tinakonzera, koma zambiri zayenda. Zimene sizinayendezo sichinali chifukwa chonena kuti kapena sitinazikonze bwino, ayi. Panalinso zifukwa zake, komanso pali zifukwa zake zimene zinachititsa kuti izozo zisayende monga mmene tinakonzera. Koma so far ndife okondwera. Monga ndikunena kuti pali zina zimene tikuyenera kuvomereza kuti izi Ngati zinakatha ziti? kuchitika. Pali zinthu ngati mundifunsanso, ndikudziwa funso limenelo, ngati timayenera kuchita by now, tinayenera kukhala tachita create 1 million jobs. 1 million jobs sinatheke chifukwa kuti panali zambiri zoletsa, slowing down ya economy ya dziko lapansi imene yachitika chifukwa cha kubwera kwa COVID. COVID ikupita ikukwerera-kwerera, chifukwa ambirinso amadzanena kuti ayi, anthu amene malowa mboma COVID Inalipo kale. inalipo. Iya, nthawi imeneja inu mukudziwa kuti anthu samamwalira anthu 30, anthu samamwalira anthu 50, komanso daily yomwe amamwalira anthu ndikutenga matenda amenewa, ujeni yake, level yake inali yochepa. Panopa zikuoneka kuti zafika pena paliponse. Ndiye zinthu zambiri zonena kuti zimene tikupangazo sizinayende mmene timayendera kuti ziyende. At what point, honorable, anthu amene kunjako amayembekezera kuti okay, I think chaka choyamba popanda aliyense kuyika mfuti kwa wina aliyense, nobody was pointing a gun at anybody to say, "Promise us this," ma politicians amene panopa ali atsogoleri athu ankalonjeza, "Ah, mu chaka choyamba tizapanga create 1 million jobs." Like you're saying, maybe the figures were not as high as now, but we were still in the COVID Course, yeah. period, eh? At what point did we now expect kuti munizatiyankhula kuna kuti akuluakulu, chifukwa umakhala muli phetu chaka pano pasitadusa chaka, honorable? Phe amene mukubweretsa ndinu. Koma tutadusa chaka. Takhala tikunena nthawi zonse kuti tapanga create ntchito zingati. Takhala tikunena nthawi zonse kuti pali zovuta izi, pali zovuta izi, pali zovuta izi, ndipo palibe mtsogoleri amene anabwera ndikudzauza anthu a Malawi nkuwauza kuti tachita create 1 million jobs. If anything, takhala tikufotokoza kuti pali zovuta izi, zovuta izi. Tinakakhala tachita create 1 million jobs, sizinatheke chifukwa choti ndi mavuto awa, awa, awa. Takhala tikufotokoza, koma kuti vuto limene limakhalapo limakhala kuti kodi inuyo mumamvera ndani, kapena information imene mumatenga kuti? Chifukwa mukamatenga information kwa anthu amene ndi okwiya, mukamatenga information yanu kwa anthu amene anthu Amalawi anauza kuti asimungathenso kutilamulira muno, mukamatenga information kwa anthu amene amakhulupirira negativity, mukamatenga information kwa anthu amene alibe chinthu china chilichonse chowala mmoyo wawo kuti atha kumayang'ana kutsogolo ndi chiyembekezo, I think mumapezeka kuti mwayamba kupanga form opinion ngati imene mupangayi, ona kuti even tikamafotokoza mumapezeka kuti simukumva. Honorable, inuyo I like you kwambiri chifukwa choti munakhalapo mpando wangawo umene ndakhalawo, kumafunsanso mafunso amene ndikufunsa ineyo kumaboma ambuyo mwe amene akhalapowa. So leroli Tsiku mudzakhalanso kuno. So leroli, honorable, inuyo, do you want us to change kafunsidwe ka zinthu chifukwa choti inuyo mwakhala pamenepopo Ayi. kuti tizikufunsani ino kuti poti Honorable Kazako now is crossed over on that side, then when we start asking mafunso amene tikuna kuti kodi apa tikuyenda bwanji, tizikhala ngati we are forming an opinion? Ngakhale amene akutionera akuona kuti si zimene ndanena ya, zimene zimukunena ndinu. Inu ndi amene mukunena zimenezo. Now munthu amene amakhala pamene mwakhala inu samatero ya fa. Pamene wakhalapo mukuyimirira anthu ambirimbiri, ndi mmayenera mapanga zinthu zija mowayimirira bwinobwino, osati maganizo ena ake amene mwina ndi ochokera kwa inu, ayi. I think mulakwitsa. Chimene ine ndanena chonena kuti kodi maganizo anu mukuwatenga kuti? Now it depends kuti fa pali anthu ena amene akuona kuti zinthu munomo zikuyenda bwino, pali anthu ena nkhati tapanga china chilichonse sangavomereze kuti zinthu zikuyenda bwino. So it depends kuti inuyo mufuna mutenge maganizo ambali iti. Ngati fa mafuna kukhala ndi an average view kusiyana kuti kodi apapa zinthu zikuyenda bwanji, koma nthawi zonse mukankhala negative, azapezeka kuti chilichonse chimene mungafunse chikhala negative. Mpando umene wakhalawo, zoona ine ndaukhala nthawi yayitali, zaka zopitirira 30. Inunso tsiku lina mudzakhala pano, and sitimafuna kuti musinthe kachitidwe ka zinthu, chifukwa tikupereka ufulu wokwanira kwambiri kwa atolankhani. Boma ili mudzilifunsa, boma lizilifotokoza, ndi boma la anthu. Ndipo pasapezeke mtolankhani wina aliyense amene adzipezeka kuti kapena akuvutitsidwa kapena kutsekedwa pakamwa, ayi. Nchifukwa chake tili ndi even malamulo onena kuti anthu akafuna information adziyipeza. Tili ndi access to information, mwachitsanzo. Koma nthawi zonse tidziyimirira pa mmene zinthu zilili. Chinthu chalakwika, chalakwika. Chinthu chakhozeka, chakhozeka. Osati nthawi zina kuyikamonso zinthu zina kuti tioneke kuti ndi chabwino pamene cholakwika, kapena cholakwika pamene ndi chabwino. Komano anzathu andalewa, I don't know kuti nanunso poti mwafikano muli mbali imeneyi kundaleko, nthawi zambiri amafuna kuti azingozidwa anthu zabwino zokhazokha. Munthu ukakhatu kuwaonesa kuti apatu khala ngati sizikuyenda bwino, amazakhala ngati akuti, "Ya, inu bwanji mukungoyang'ana zolakwika?" Onamo chifukwa choti, for example, nkhani ya 1 million jobs timakamba iche, tikukamba kuti sizinatheke mu one year. I don't think ali pana. I think apopo musanamalize, dziko munomo china chimene tiyenera kudziwa nchionera kuti ifeyo ngati boma, anthu akamadandaula timamvetsa kwambiri. Anthu akamanena kuti, "Kodi zinthu mukuyenda bwanji, muziyendetsa bwanji?" timamvetsanso kwambiri. Timamvetsa chifukwa chokuti Amalawi kwa nthawi yayitali akhala akunamizidwa, Amalawi kwa nthawi yayitali akhala akuponderezedwa, Amalawi kwa nthawi yayitali akhala akuuzidwa zinthu zija nkusamachitika opanda chifukwa china chake chooneka bwinobwino. Ndi Amalawi wina aliyense akakhala pa mpando wonena kuti ampatsa mpando kuti tatiyendetserani zinthu, chifukwa ife tangokhala ngati ma trustee, anthu amatipatsa zinthuzo on trust. Akampatsa mpando, chimapezeka kuti nthawi zonse already chikhulupiriro chimakhala palibe. Koma chimene ndinganene nchionera kuti ife ndi boma la nyowani, ndi boma latsopano. Mapangidwe athu kapena machitidwe athu a zinthu ndi osiyana kwambiri ndi mbuyomo. Ndiye nthawi zonse musamapakonde kupanga generalize kuti anthu andalewa, anthu andale. Ifeyo ndi osiyana ndi anthu amene ali mbuyomo. Zinthu zambiri mmene tikuzipangira, to an extent kuti anthu amaganizira kuti anthu awa ndi olekerera zinthu, anthu awa ayi. Tikupanga zinthu mosiyana ndi mmene anthu amapangira. Tikuyenera mayima zinthu kumazipanga bwinobwino, kuyima pa mmene zinthu ziyenera kuchitidwira. I want to take you back. Muli ku Zodiac, akuyendera a Minister of Information anthawi imeneyo, Mark Botoman, atayendera ku Zodiac, mudafunsa inu kuti akodi izi mumabwera umazatiyendera ma familiarization tours zimathandiza chani, chifukwa choti anzanu mbuyo monso akhala kumabwera umazayendera, koma we haven't seen anything zikusintha. It is become a routine. Of course. Inuyo mutatenga mpando, nanunso mudayenderapo, zimasiyana bwanji mmene inuyo, ndikufuna kuti mwina funso ndokuti inuyo ngati akazako mufuna kuti mmene mwakhalira pa unduna wanuwo anthu azikukumbukira kuti mwachita zosiyana bwanji ndi nduna za mbuyozo zimene amangopanga zomwe zomwezo? Ndipo kupanga zinthu zomwe zomwezo ndi kumene sitikufuna kumachita. Komanso kupanga zinthu zomwe zomwezo, mangobwerezabwereza zomwe zomwezo, kuona kuti koma sitikuyenda kupita kwina kulikonse, zimene sitikufuna kuti tizipanga. Pali zambiri zimene tingafotokoze, zimene osati ndekha ngati munthu, chifukwa timayenda ngati a system, ndife gulu. Komabe an individual's contribution imafunikanso kuti ioneke kuti kodi munthu akupanga ngati mtsogoleri. Komanso pa china chilichonse sungamakonde kuchita claim kuti ine, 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 chifukwa pamakhalanso anthu ena onena kuti umathanso kuchita tap maganizo awo kuti kodi izi tipange bwanji. Koma chachikulu chimene ndikufuna kuti ine ngati Minister wa Information nchonena kuti atolankhani akhale ndi ufulu wonse. And nthawi zambiri ndikamva kuti mtolankhani wamangidwa kapena apolisi amufunsa kapena amuyitanitsa, mutati mwafunse a Media Institute of Southern Africa, ndimafufuza personally chinachitika ndi chani, chifukwa sitifuna kuti atolankhani adzingowamanga. Ineyo ndili ngati nkhoswe yawo tsopano kuti ndili kuno, ndipo ndimamvetsa mavuto amene amakumana nawo komanso zopsinja zimene amakumana nazo. Choncho ine ngati Minister wa Information ndikuyenera kumaonetsetsa kuti atolankhani akukhala ndi ufulu wokwanira bwino, asangopezeka kuti akumenyedwa, akumangidwa, akuzunzidwa, akusowetsedwa mtendere. Zimenezozo ine ngati minister ayi. Koma it doesn't necessarily mean kuti atolankhani aziphwanya malamulo, sitikutero ya. Ifenso ngati atolankhani, chifukwa ine ndakale atolankhani, ife ngati atolankhani tiyeneranso kumatsata malamulo, chifukwa nthawi zina anthu amangopezera olemba nkhani yabodza, mwina kungopanga zinthu zina zake zimene zitayike mwina chitetezo cha dziko lino pa chiopsezo. Zili ndi malamulo, and kofunikanso kuti anzathu amene amaphunzitsa atolankhani ntchito yawo zimene zizazitsindika kwambiri kuti pali ma ethics ndi ma values, kuti pasamakhale conflict between aboma ndi atolankhani. Chinanso chimene ndikufuna kuti tichipange bwinobwino nchonena kuti mabungwe owulutsa mawu osiyanasiyana adzionedwa ngati ofunikira, chifukwa nthawi zonse ola akamapanga address anthu, amapanga salutation, amapanga konse kumapeto kumakhala members of the media. Anthu akamapanga ka ndondomeko ya zachuma, amapezeka kuti kuma media houses kapena ku zinthu zokhudza media zimakhala kumapeto, including makampani ndi malo osiyanasiyana. Zimenezi zimachititsa kuti ntchito ya utolankhani, ntchito yowulutsa mawu, ntchito yolemba nkhani, ntchito yosindikiza zinthu zosiyanasiyana isamayende bwino, chifukwa umapeza kuti capacitation yake, economy yake ndiyochepa kwambiri. Ndiofunika kuti zimenezi tiziunike bwinobwino kuti atolankhaniso adzitha kuti akamagwira ntchito azikhala ndi moyo wabwino, chifukwa pakali panopa zinthu sizikuyenda bwino. Atolankhani akulipidwa ndalama zochepa kwambiri, koma nthawi zina ndi chifukwa chokuti kodi tinayipanga bwanji structure ya economy ya media? So zinthu ngati zimene. Komanso china konkuno, kodi Minister of Information amayang'aniranso zinthu zokhudza communication. I think zimene zonse zofunika kuti tiziunikenso bwino kuti kodi internet yathu ikuyenda bwanji, chifukwa pakali panopa zinthu pakuchitika zipwirikiti kwambiri. Chipwirikiti chosaneneka. Makampani amene amagwira ntchito imene akupsinja anthu kwambiri. Ifeyo ngati boma tikukonzanso nafe strategy yathu, tionetsetse kuti zinthu ngati data, chifukwa data ndimene ikuvuta kwambiri. Kodi inu mesa munayamba Sorry for interruption. Yeah, just one moment, let me finish this. Chimodzi chimene tikudziwa ifeyo ngati boma chonena kuti data ikakhala yodula, sitingathe kuyendetsa bwino chuma chathu mdziko muno. Data ikakhala yodula, maphunziro athu sangayendetse bwino. Data ikakhala yodula, pali zambirimbiri. Choncho nkofunika kuti tiwunikenso nkhani imene bwinobwino. Dziko lapansi konse kumene akutukuka akuyuza digital means, and ifeyo kuti tichite create digital economy zikhale zotivuta ngati talolera kuti means ya yochitira achieve zimenezo ikhalebe kuti ndiyovuta kapena yosapezeka, komanso kuti anthu ambiri asayifikire, chifukwa economy yabwino imayenera kuti participation ya anthu ikhale yochuluka, anthu ambiri azichita nawo zinthuzo, then you create an economy. But as it is, that's not the case. Ndinayambapo ndipo tikupitirizabe. I wanted to ask that kuti tikupitirizabe. Engagement imene ija yafika pati? If you can see what has happened over the year that I have been in office, there has been some change. But that's not good change. It's actually far from what we want to achieve. Anatsitsa mitengo ya data, but not very impressive ngati mmene timayembekezera. Tikuyenera kuti tipitirizebe and tikupitirizabe kuchita nawo engage, komanso most likely tikuyenera kuona kuti tichite improve kapena bring competition yokwanira, chifukwa there is a duopoly. The major companies ndi awiri, then mankhala A B B A A B B A. Now zimene zija zimapangitsa kuti mwina pasakhale kupikisana bwino, chifukwa anthu mukakhala angapo amalonda olopansika, pakakhala anthu 11 akugulitsa zinthu, umafunsa apa, umafunsa apa, umafunsa apa. Ndi zimene zinso zimene tikuziunika bwinobwino motsatizidwa ndi mothandizidwa komanso ndi akatswiri ena kuti tione kuti zimene zitingazichite bwanji kuti zichite bwino. Chabwino, tili ndi zambiri zoti tichite cover, so pardon me ngati ndizikhala ngati ndikukudulani pena ndi pena chifukwa choti pali ma issues ambiri, honorable. Nthawi yathu, I'm mindful of time. Now, chinthu china chimene bomali anthu akhala akunena kunjako, I don't know ngati munamva, koma ngati simunamve, I'm representing anthu akhala akunena kuti even mukakhale mukuchita zinthu bwino, pena simulankhula, even zoyipazo pena kuti apa pali zakuti zakuti. Tipereka ma example mwina as we going down kuti mwina an issue of fertilizer, mtengo wa fertilizer wakwera, boma liliziye sikubwera kuzafotokoza kuti akuluakulu, pano papochitika zakuti zakuti. Tinaona president atatuluka akuchita address that issue, but there is no like boma limene kuoneka kuti ndi chidwi. Unfortunately, ndiye kuti ndikunduna kwanuko kuti muzibwera msangasanga kuti anthu tisanayambe kuuzana zakuza kunjako zimene at the end of the day muzana kuti maybe we are forming a bad opinion. Why is it that maybe we're not seeing boma likubwera pafupi pafupi kuyankhula kwa Malawi? That's your portfolio. Muziyankhula even my achievements on that. Sometimes chimene chimachitika chonena kuti it depends on your construction. If you are constructed in a sense that all you see is negative, you'll not be able to see positive. So even when you are told positive things, to you, your mechanism, automatic mechanism in your mind. Will actually be translating those things as negative, because government has been coming and explaining some of the things. All these 1 million jobs, even the fertilizer issues, so many ministers have spoken about. I have spoken about it. We have actually published material to explain. But you see, when someone is, as I said, constructed in a manner that he can only see negative things, it will be very, very difficult. But we try still to achieve something out of a negative mind like the one that you are representing now. The president came out, but I can assure you, if you go out in the streets there, there will be other people who are still complaining. Just yesterday, I was talking to some people who were complaining very bitterly. I said, "But the president had just addressed this, say the 1 million people." Anthu 1 million amene timanena kuti anthu ena amene amaganiza kuti achotsa pa list ya anthu olandira fertilizer sachotsedwa, tsono mudandaulanji? So it means pamakhala negative mind, negative construction imene Doesn't that show you kuti yes, pali ma attempts amene anthu akumapanga kuyankhula, but to make sure kuti tafikira anthu ambiri, we don't need to stop? No, we don't, we are not stopping. In so fact, we are not stopping. We don't stop. We are very, very busy. For example, this ministry is very, very busy doing whatever we can do. But you also have to know that the addicts of misinformation that are also very busy. These addicts are always misinforming people. So we try as much as possible. So they're doing a good job. I do not think so, because Malawians are very intelligent people. But sometimes there could be a stray bullet that would choose not to understand. And I think those are the ones that you are representing now. But generally, I don't think they are doing a good job. And will eventually wipe them off completely, because we want Malawians to get what they are supposed to get. And these are true things. It's not just propaganda, but to tell them this is happening, this is not happening. Okay, nkhani inanso imene honorable achinyamata amene akhala kuyankhulapo ndi maloni aku NEEF. Boma litabwera kusintha kuti ayi, tisinthe NEEF, tichite structure bwino, anthu azizatenga ngongole, achinyamata adasangalala kwambiri. But panopa the feedback that is coming from achinyamata ndikuti ma terms amene ali ku NEEF akukhala ngati kuti ngosamkomera wachinyamata kuti akatenge loan. Akuti munthu upite ndi galimoto, munthu upite ndi kapoloti, nyumba, munthu ndi osaukisisa. Ngati munthu ali ndi galimoto, ali ndi plot, amenenso ndofunikanso loan ya NEEF amene who came up with ma terms ngati amene wawa? And ngati pakhala revision, kumaona kuti these are being prohibitive amene ndi beneficiary, what are we doing, honorable, kuti tikonze zinthu zimenezi? Let me say kuti we agree with those people that are complaining. There are certain conditions that are very, very tough. I think it will not be fair to say that all conditions are fair. There are certain conditions that we need to do a further review so that as many people as possible, especially the young people, should do access loans from NEEF. I'm saying this because it is the intention of this government to create more successful people. It is the intention of this government to create more millionaires, for example. And when we say we want to create millionaires, we are talking now of people that had nothing and then they can actually do something. I think we'll be very happy and we'll also be very satisfied. But looking at the conditions, yes, someone has just finished his MSCE or someone has just come out of college. Where is he going to get a plot? Where is he going to get a car? Where is he going to get a motorcycle? Yeah, so we understand all these things. And So I what do you think promise achinyamata amene akutionera padakali pano? Certainly, we will have to review. In fact, the reviewing process is in progress as I speak. If you go back to NEEF, you find that the original conditions that were put are slightly different from what we have now, because it's a continuous process that we have to make sure that we are motivating very good responsiveness from the youth, and then we are seen to be very progressive and productive. But let me also say this, that some of these conditions do come into play. Because generally in Malawi there is this culture of not want to pay back, not wanting to pay back. Makhulupirira zimenezo, nduna, kuti Amalawi mwina tiyesere kachichewa pang'ono kuti tifuna tiyankhule ndi achinyamata ochuluka. Amalawi ndiofunika kuti tikatenga ngongole tizibweza, especially Amalawi achimuna ambiri sabweza ngongole. Azimayi pali ma publications osiyanasiyana komanso zotsatira zosiyanasiyana zimene zinapangidwa zakafukufuku osiyanasiyana kuti Amalawi samabweza ngongole, especially azibambo sama ambiri, osati onse koma ambiri sabweza ngongole. Azimayi alipo koma ocheperapo. Ndiye nkofunika kuti anthu akhale ndi culture yomabweza ngongole, chifukwa nthawi zina anthu amathinitsa zimenezi kunena kuti zimpangitse munthu kuti akabweze ngongole. Mukudziwa mbuyo mu ma project ngati amenewa or ma programs ngati amenewa, of course ndiosiyana anapo fuka kale mbuyomo amagwiritsira ntchito ndale, pamene apa pasitikuyang'ana kuti uyu ndi wachipani chiti kapena wachipani chiti. Wina aliyense atha kubwera kudzatenga ngongole ku NEEF. Ndiye kusiyana kwa zimene zimachitika mbuyomo ndi zimene tikuchita pano, ndi anthu aphunzire mwasangasanga kumabweza ngongole, chifukwa mwina zizipangi. Koma zimene mukunenazo ndizomveka. Tikuyenera kuti tiunikenso kuti fana ngati na ndalama ndizi, koma palibe aliyense amene akutenga. Akuzitenga. Koma enanso akutenga. Mukudziwa zimenezo, magulu osiyanasiyana atenganso ndalama, ma individuals osiyanasiyana ambiri m'madera osiyanasiyana mzigawo zonse atengatenga ndalama, akuchitira ma business. Koma ngati anthu akudandaula, tikuyenera kumvetsetsa bwinobwino kodi tichitepo bwanji kuti achinyamata athu ambiri tisachedwetse, atenge ma loan amenewa, athe kuchitira business zooneka ndi kudzabweza. Chabwino, pa nkhani imeneyi pala achinyamata ena amene amanena kuti mwina NEEF yo bwezi kumagwira kwambiri ntchito ndi achinyamata in terms of consultation, kuwafunsa kuti apanga chani, including mwina duty free week ija, kuti mamoti mwina tiziyapasa anthu mwayi oti azitanisa kaya ndikamba kamba kuti timapanga kumala konkunoko. Why didn't we open it kuti anthu amene akuyitanisa mwina mashini, kafuna azipanga zikopa za mbuzi mtusapato, kafuna masoka maujeni zimamati mu Mtandiremo kandi mu Ndirandemo, kuti azigwisa ntchito wiki imene jayi atatenga ndalama za NEEF kuyitanisa mashini amene ajawa, so that we're investing into manufacturing? Mutati muone ndondomeko za NEEF zimene tikukamba pano, sikuti amangofikira kupereka ndalama. Amakufunsa kuti ukupanga business ya mtundu wanji kapena ukufuna kupanga business ya mtundu wanji. Nature ya business yako ndimene imapangitsa iwacho kuti aganizirepo zonena kuti titha kumpatsa loan munthuyu. Ndiye mfundo imeneyinso ndi yabwino. M'Malawi munomo tikuyenera ku a Presidentinso akunena zimene nthawi zonse, tikuyenera kuwunika bwinobwino kuti zinthu zambiri tisamapezeke kuti tikuyitanitsa kunja, zinthu ngati ma toothpick zimene munenazo, sititchula brand yofa ndi brand kungoti ina. Tikati mwina puffs. Ma puffs. Zinthu ngati mwatchula sitchula nawo. Mwanichenjere. Yeah, so ndi zinthu zina zambiri, ma juices, umadabwa kuti mtedza unioni upeza kuti wina uchokera kunja, mtedza ambiri. Ukazinga. Ukazinga, kuti angokazinga utsera chere, zinthu ngati zimenezo. Ndi ubwino wakenso, mfundo zimene tikutsata ifeyo ngati boma, mukumbukira kuti posachedwa pompa boma layika ndithu policy komanso lamulo, kuti lamulo lonena kuti business za boma zizipita kwa anthu amene ali small ndi medium. Small ndi medium. Pali ndithu document imanena kuti anthu amene akungoyamba kumene, anthu amene ma business awo ndi ang'onoang'ono, chifukwa chimene tikupangira zimenezo nchionera kuti mdziko munomo anthu amene akhala akuchita business ndi omwe omwewo, mabanja amene akhala ali olemera ndi omwe omwewo, mabanja amene akhala akupeza bwino ndi omwe omwewo, amangopitiriza omwe omwewo. Choncho amadzapezekanso ndi amene amakhala ndi mphamvu zomapondereza anthu. Panopa tifuna tichite create anthu ena onena kuti mbanja mwawo simunafike pa 3 million, mwina amalekezera pa 3000, athe zizitha kufika ndalama, chuma chizitha kufika m'makomo osiyanasiyana. Policy imeneyi tikufuna kuyilimbikitsa kwambiri, komanso tifuna kwambiri zichita deal ndi Amalawi, Amalawi azichita business. Panopa pali anthu ambiri, Amalawi timadziwana kuti Malawi ndi uyu. Malawi akhale munthu onena kuti ali kwawo ndi TA, mukumudzi kwawo ndi uku chadi bwinobwino. Amalawi alibe ma TA. Tisamangonena kuti Malawi even in Wanda you know who a Malawian is. Ndiofunika kuti. Nawonso Amalawi apatsidwe mpata, eni ake dziko lino, eni ake nthaka inoyo, apatsidwe mpata onera adzitha kupanga business ndi kumatha kupanga chuma ndi kumapita kutsogolo, zimene sizinachitika mbuyo. Amalawi akhala angokhala kuti chifukwa tifuna kuchita create employment, ndiyeno tikuyenera kuonetsa kuti anthu ambiri akhale empowered. Akakhala empowered, adzilemba anzawo ntchito. Akhala empowered, zinthu zambiri ziziyenda bwinobwino. Komanso chitukukotu si boma lokha limene limafikitsa kumadera osiyanasiyana, komanso anthu amatha kufika. Wina amanga wholesale yake apa, wina amanga grocery yake apa, wina watani, wina kawatsekula sukulu kwakuti, zimathanso zimenezo kumachitika. Nde chofunikira kwambiri chonena kuti Amalawi apatsidwe mpata wokwanira bwino kuti azitha kuchita business ndi boma, ndipo zimenezo tikuziyang'anitsitsa bwino bwino. Chabwino. Mukuonera Times Exclusive pano pa Times Television, TTV, komanso pa Times 360 Malawi Facebook page, komanso mukumvera program yomweyi pa Times Radio. Mlendo wathu mpulogalamu ya lero ndi Honorable Gospel Kazako, amene ndi Minister of Information, amene amalankhulira boma pa nkhani zosiyanasiyana. Programu iyi imatifika ndi thandizo lochokera ku Rainbow Paints. Khalani pompo. How often do you wash your favorite clothes? 52 times a year? How long do you wear them before they fade away? 3? 4 years? Imagine a paint with washability capabilities of up to 10,000 scrubs during its life. Imagine a paint that maintains its luster for over 7 years. Imagine a paint with a velvet finish and water resistance. Stop imagining, because Rainbow Acrylic Sheen does it all and beyond. An all time hero for interior and exterior finishing that brings smiles to thousands of families and contractors. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Welcome back. You're watching Times Exclusive on Times Television, TTV, Times 360 Malawi Facebook page, but also on Times Radio. My guest in today's edition of the program is Honorable Gospel Kazako. He is the Minister of Information, who is the government spokesperson. Welcome back, Honorable. Thank you. Timati tikambiranenso nkhani ina imene Amalawi kunjakwa kumakambirana. Anthu akuti cost of living kukhala ngati ukatenga kandalamaka ndimene zinthu zikuyendera pansika sikakugwira, khala ngati kuti muka period kamene kaka yakwera kwambiri, anthu akulephera ndithu kandalama kuti kakwaniritse zija. Mugwirizana nazo kuti cost of living is high? Tikugwirizana nazo. As the government, mutanipo ndithu kuti mwathandize Amalawi kuti aziyendera limodzi, kuti ngati zinthu zikukwera, kandalamaso mwina kazisatirako, kuti pazikhala at least ka balance? Chimene muyenera kudziwa kuti sayansi ya ndalama simayenda mmene mukuganiziramo, chifukwa anthu mutha kumapezeka kuti ndalama zija mukhala nazo zambiri koma zilibe value. Chimene tikupanga ife boma ndikupeza ma policies amene tikutsatira, chifukwa tikunena kuti one, economy yathu ikhale a progressive and productive economy. Zinthu zambiri zikumakhala mmene zililimu chifukwa zambiri sitikupanga tokha. Kuti dziko la Malawi silili palokha, lili muchigulugulunso cha mayiko a dziko lapansi, and mavuto amene mukunena inuwa sali kunonse. Mukapita South Africa, zinthu zinakwerakwera. Mukapita ku Zambia, zinthu zinakwera. Mukapita Mozambiki, nthawi ya SADC timafunsanso anzathu konse konse ukuku, chifukwa cha zinthu ngati COVID zachita affect production, komanso economy ya dziko lapansi ikuoneka kuti yachita slow down. Ndi zimene zikuchita impact negatively kwa anthu. Ndikufuna ndifunse funso. Pepani, muzindilolakonso kuti ndikuduleni pang'ono nabo, chifukwa why I want to ask you this, example mwaperekayi kuti imaiko anzathunso mwina zinthu zikukwera, is it okay, let's say neighbor uyu wagona ndi njala, the other neighbor wagona ndi njala, ndiye uziti, "Ah, akazanga, ife tikugona ndi njala, awosagona ndi njala, awosagona ndi njala"? Is that fair to say that, kapena ife as a country we could also do something kuti anzathu amene kwawo zikuwavuta kuzomazabwera no ku Malawi nkumazaphunzira kuti, ah, pamene timavutikira limodzi, inuyo we munapanga bwanji kuti anzathu zitembenuke, ziyambe kuyenda, so they can come and learn from us, Honorable? Inu mukuona ngati funso mukulifunsa kuti ndilazeru, koma ndimafunanso ndinene chonchi kuti anthu mugwiritsa ntchito transformer imodzi ya magetsi, nde yaphulika, inu kwanu kwadziyaka bwanji? Muli pa line imodzi, mumagwiritsira ntchito transformer imodzi, mawaya anachoka amene, nde iyoyo yaphulika, inuyo kwanuko ayaka bwanji? Mwina inunso muthandizweni. Okay, so what we can do here, titha kumafuna kuti tizipeza uku tizipeza what makes us sleep at night, komanso try to find a solution. Where we live in a global village where there are problems, And that's what I'm somebody should be able to find solution, not just because kuti it's everywhere else zinthu zodula, so atende Amalawi tivomerese. Yeah, inu mukutero, ine sinatero. Mwatifunsa kuti kodi inuyo mukudziwa zonena kuti zinthu ndizokwera? Ndichifukwa ndimanena kuti nthawi zonse tidzipereka uthenga woyenerera, chifukwa that's negativity that you're doing now. I'm not doing a negativity. It is, I'm saying kuti you're saying you're comparing with other countries and say kuti we are living in a global village and this is what is happening elsewhere, which I agree with you. But what I am saying No, is, you or didn't, what I'm asking, you didn't agree with I me. did, but You I was saying kuti didn't. is it okay? Because kuti it's happening kwa neighbor. Do you say kuti it's okay? Kapena you can find the solution to say kuti no, while we agree kuti transformer yaphulika, tonse magetsi athima, kuti ngapange bwanji mwathu munomo kuti tikhale ndi light? Yeah, ndichifukwa cho ndakupasani chitsanzo cha transformer, chifukwa chake you're agreeing with me, but you came with a position that you didn't agree with me. No. I was saying kuti are we okay? But the fact kuti I think the viewer is a chief witness. Yes, because I was saying, No, you were saying no, kuti no. maiko anzathu, so cost of living is high. I was saying kuti is that okay? Because everyone else is suffering. That's why I gave example kuti kodi awagona ndi njala, awagona ndi njala. Then you come and say kuti you know what, sife tokha Yeah, but the way you have framed your question, you are saying, "Is that okay?" Which means you have a position. Probably what you could have done was, "What are you doing about it?" I did ask that. No, you are saying Kuyambirira, no, as government, what no, are you no. Yes. And then I started explaining, and then you disturbed me. I didn't disturb And you. then I was you came making in a with a follow-up. Question of saying, "Ah, is that okay?" No, let me explain to you. The thing is, government is doing whatever it can do to make this economy vibrant. We can also be a star performing economy. In fact, wherever there is a crisis, we must take advantage. And that's why we're changing so many policies. We are actually enforcing the laws in this country. We are trying as much as possible to change so many structures of how things are done in this country so that this country becomes productive. This country must start to move. Once we start moving, we will not be very much dependent on those other countries. Because at the moment, most of the things that we use to boost or to feed our economy are items or services and products that are coming from elsewhere. So we're trying to start becoming our own producers, our own people, people who can stand on their own. So we are doing something. There's no way I would say transformer yaphulika, then sitingakwanitse kuyatsa kandulo. No, we need to find means, and that's what we are doing. And that's what I'm explaining to you now. Okay, chabwino, so tikhale ndi hope ngati Amalawi kuti Course. Pamene zinthu zisakuyenda bwino, even as a village, koma Malawi as an individual country tupangapo zinthu zothesa. What is the message of hope kwa Amalawi amene akutionera? Tikupanga china chilichonse kuti mavuto amene wawo asapitirire. Komanso china chimene Amalawi ayenera kudziwa nchionena kuti we are recalibrating this country, we are restructuring this country, we are doing so many things to make sure that the meal that drives government must be one that is robust and one that is reliable. And once we do that, we'll get to where we are supposed to be. But that process is not easy. That process is very tough because we are negotiating a corner and it's not going to be easy. And we never expect that it will be easy. It will be very tough. We would want people to bear with us. We are also feeling it. I can assure you the way we are running this government is very, very different. There are so many stringent measures that have been put in place to make sure that there is no abuse of funds, for example, abuse of resources, for example. There are so many things that have been cut off because we are also in lean period. People are suffering and there shouldn't be other people elsewhere living in luxury, and that's what we're doing. I think on that issue that you've just brought about people abusing funds and all that, I think issue ya corruption has always been a challenge kuti anthu amaba kwambiri. Honorable, I think we can come here and say kuti anthu amaba ma resources aboma. Kuti taperekapo chitsanzo chabwino kuti anthu adziwe kuti sindingabisirenso ndalama zabomazi, because we've seen, yes, anthu amapezeka kuti mwina ayamba kumangidwako, angolandira belo, yagona. Anthu akumana kuti kodi as a government have we shown people kuti we are serious, kuti munthu akazagwira ndalama, right, prosecution ija kutha, munthu ndikumangidwa, nkumadziwa kuti kamwena wandiyaka, I don't know how many years? Yeah, funso labwino kwambiri. Nkhani ya corruption, nkhani ya kuba, anthu ambiri mbuyomu anthu amalowa mboma kuti kuba basi. Ifeyo, what we're doing now, we are going to make being in public service very boring, very boring in a sense that those people who would go into government or in public service to enrich themselves will find it not attractive, and that's what we're doing now. And in the process, of course, you can hear others also crying, even those that are outside the outside government, because some of these activities are also motivated by some people who are outside. We're doing all we can, but you must always remember that government has a role and has, should I say limitations? No, I think I should find a better way. Government would say this one has taken public resources, or this one has abused, or this one has stolen, or whatever issue that is negative. We have the police, we have the courts. When someone is arrested, he is taken to court. It is up to the courts. You must know that courts are independent, and the citizens, you inclusive, you will not want to have a government that is interfering with the courts. So sometimes it's not just government. Government can do what it can, but the process, the equation, there are so many other players. Fortunately, now the courts have actually promised that they will be fast tracking these cases. We know it's very frustrating, very, very frustrating that the cases of corruption can last 5 years, 10 years, and people have stolen resources that belong to the public and they are seen enjoying life and all that kind of stuff. I think the courts are saying they are regrouping, they are recapacitating themselves, and they are doing whatever they can do to make sure that justice must be delivered on time. And sometimes also it's not a question of hurrying up these things or fast tracking, but we also have to make sure that people are getting good quality justice so that the courts are having their credibility, the courts are having to do what they are supposed to do that is accepted, I mean acceptable by all. Well, I agree with you, but maybe it's the issue of balance here. To say we strike a balance that we don't want to rush things, we want justice to prevail, but at the same time, we have people that are taking advantage of the situation. They're still looting government resources because it's like we haven't set an example to say if you touch government funds, this is what is going to happen to you. So that somebody is thinking twice, even wanting to take one tambala, as promised by our leaders, that they would not tolerate even if you take one tambala of Malawian people's money, because that one tambala counts and it must be counted on. This is why you have seen this government is strengthening the Anti-Corruption Bureau. You have a very strong Director General there. We are actually funding them. If you talk to the Anti-Corruption Bureau, they will tell you that for the first time, they have adequate resources for them to do their job. I think, how else do you want us to send a signal that we are serious in fighting corruption? And we have also made the Anti-Corruption Bureau very, very independent, so that if you are corrupt, they should be able to come after you. In the past, the Anti-Corruption Bureau had problems. They wanted to do something, but they had no resources. Okay. So sorry, we're cutting short on some of these topics because tufuna tiyendepo. Munthu atanena kuti boma lilipo panoli khala ngati kuti silimakhala decided bwinobwino, kuti limatha kufuna kuyamba chinthu, kenaka kukabwerera anthu akakuwa kunjaku. Is that right kunena choncho kuti mwina this government sometimes looks undecided? No, it is not right. Can I give examples? No, let me answer Okay. because you have asked me. And so I should justify. Okay. It is not right. It is not right because we are a government that is civilized and we are a government of the people. So do not think that we are weak, that when people have given us their view, we can change certain things. That's not a weakness. We want to move with the people. We do not want to be a draconian government where whatever we say, whatever we do, and then we're moving forward and we don't care about what people say. If we do that, you'll be the first people to come and say, "This government doesn't listen." When we listen, you're saying, "Oh, this government is not decided." You see, that's the situation. We are a very, very decisive government. We have very, very decisive leadership. We have a very, very decisive system of government. But at the same time, while we are decisive, we also have to listen to the people that we govern. It's very important. Mwina mwachitsanzo, kunali bill ya labour imene idadusa ku Nyumba ya Malamulo, ikupita kuti akayisaina President kuti ikhale lamulo. Anthu ndithu adapanga zotheka mpaka kukakumana ndi a President, bill ija kuyimisa, zimene anthu amafunsa kuti, kodi izi tikanakhala kuti ma consultation tidathana nawo bwinobwino, kuti bweza anthu akumabwerano at that stage kumadzakhala ngati akususana ndi chinthu? And a President assured them kuti, "No, we're going to look into this." Pano takhalapo ndithu tikumayesera kuti mwina tipange chinthu, kupezeka kuti anthu akatiyesa kuti iyayi. Aposachedwa apa tikamakamba za ma tollgates, ma fees anachitidwa gazette ndithu, anthu, "Ah, kodi mwayika mitengo mwayitenga kuti?" Ya, tayimisa kaye, sitiyambaso pa 1 September, tibakambirana. Anthu amati akama, just few examples that I can remember from the top of my head. Are we not jumping a step, and then when people tell us kuti you've jumped this step, we come back now to that step and wanting now listening government means that, kuti pamene mukudumpha step yokuti mmene muziwe inuyo ngati boma, anthu akakuwuzani muzibwera, kapena zikuonesanso kuti boma loti silikudziwa bwinobwino mmene kwena zichita zinthu, so anthu akuchita kuliphunzitsa? Inu mufuna boma la nkhanza, ndiye kuti tikamba kupanga nkhanza muzatichite blame. Ife sitilowa kuti tilowe mu trouble yanu ya. Ife tipitirizabe kumamvera anthu. Inu mumakonda nkhanza, inu mufuna kuti tizipanga nkhanza. Boma linolo ndi la anthu, eh? Anthu akanena maganizo awo tidzamvera. Kumbukirani ndi amene anatisankha. Of course tiyenera kupereka leadership, tiyenera kupereka direction, but we should not ignore anthu. Anthu ngati anena, what is wrong in saying kuti, "Okay, ndachiona ichi, ndiye ndichiunikenso, ndifunsenso bwinobwino"? What is wrong with that? Tinakhalanso titangofulumira chinthu choti, ah, anakafunsa bwinobwino. You see my point? Similarly, nkhani ya ma tollgates, sikuti tasiya ya, tikutiyamba somewhere, I think around October, and nothing is gonna change. Koma pofunikanso kuti anthu amvetsetse bwinobwino. Tinakatha kungoyamba osalengezanso, munthu ungofika, ili munakhala mwina muli ndi boma ndi mmene munakamayendetsera kuti anthu kungofika pa njira pezera ati mulipira. No, ife tikudziwa kuti timatumikira anthu, tidzamvera anthu, and it's not a weakness, it's actually a strength, because we're a civilized government, a government of the people. So inu mufuna mutiyike ine trap yone tidzichitira anthu nkhanza, mawa mudzanene kuti anthu awo ndi ankhanza, anthu awo samamva. Tikuyendetsa zinthu zibwinobwino mosiyana, komanso tikumvetsetsa you are a product of ma systems ambuyo. Tonsefe tinakhala ndi ma systems oti boma limangopanga zimene likufuna kupanga, ukavuta akutema ndi chikwanje, akuotchera nyumba, atani. Ife sitifuna kupanga zimenezo. Tidzimvana bwinobwino, koma tiapemphe anthu asaganize kuti doing that, it's a weakness. No, it's because we want to move with everyone. Ndinochenjera kwambiri onabo. I know mmene mundiyankhira mafunso mo mundichenjera kwambiri. You know exactly momwe ndimafunsa kuti we apena pake munthu wakhala ngati akuoneka kuti sakudziwa, sometimes umalakwisa. So kusadziwa kuja kumaza kuchita expose kuti I think anthu akumakhala ngati akuchita zinthu based from ignorance, ndi anthu amaza kuza niya sitipanga choncho, ndi muti tikafunsa choncho kukhala ngati tikufuna kuti anthu azipangidwa nkhanza. Munthu kunena kuti document ndifuna ndiyione, is that ignorance? Munayiphonya bwanji usayiona bwinobwino? No, document mwandipatsa, ndiyione, ndiyeso mwanena chakuti, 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 ndiunike, ndionenso kuti kodi zimene munenazo ndizomveka. What is wrong with that? Inu mufuna kunena kuti, "Ah, inu ndifuna ndionane nanu," iye musabwerenso kuno. What type of leadership is that? Muno Malawi munomo kuti tikamapanga zinthu zoti anthu tidziapangira nkhanza, sitingapite kutali. Anthu anatopa nazo nkhanza. Inu mufuna muzidzanena kuti aboma ili atonse ili ndi la nkhanza, muzam atula nkhani tomwe ife tidzayambanso, "Ah, mukuona munapanga izi, anthu atakupemphani kuti akuoneni munanena kuti asabwere kuno. Ah, za ma tollgates munangoyamba, simunafotokoze bwinobwino." What is wrong in being a creator of a conducive environment for everyone to put in the basket of ideas what they can put? What is wrong with that? There's nothing wrong with that. That's why we'll move to the next question. So we agree. Yeah, we'll move to the next question. Honorable nduna, padakali pano mu cabinet muli ma vacancy ndithu, nduna 4, ziwiri zidatisiya, ziwiri zinazo I think pazifukwa zina zidapezeka kuti zachosedwamo, komanso tili ndi position ya Attorney General. Zikuchedwa pati kuti tibwezeresemo anthu amene wawa kumagwira ntchito mwina boma lokuti maina kukhala anthu koma mulibe anthu? Zikuchedwa pati? Ah, zimene zozo sitingakambirane panopa, chifukwa zimene zamapanga nda president. Inenso ndili mu cabinet momwe, mukudziwa kuti ndine member wa cabinet. Simudafunse abwana kuti abwana, anthu akatifunsa kunjaku kuti why are we not replacing? Chabwino, reshuffle ndi nkhani ina, koma kungobwezeresa malo omwe mulibe anthu. Nkhani yokhudza cabinet ili m'manja mwa president. Anthu a Malawi anapereka malamulo a dziko lino kuti nkhani yokhudza president sikhudza munthu wina aliyense, ili m'manja mwa president. Malamulo ake ndi amenewo, mfundo zake ndi zimenezo, ili m'manja mwa president. So mutauza inu ya president kuti nanga ntchito yangayi, anthu amandifunsa ndineyo, nkhani ikatuluka ndizayankha kuti chani? Anthu sadakuloleni Koma ndikudziwa malamulo kuti ntchito imeneyo ili m'manja mwa, ngati angafuna kufotokoza, ndiye angafotokoze nda president. A president atha kuganiza kuti ndikhale ndi nduna 4 muno. A president atha kuganizanso kuti, ah, pakali panopa ndikuchotsa cabinet for the next 2 months. Atha kupanga zimenezo. Malamulo, anthu amene anagwirizana mdziko nthawi imenenso, kuti sikuti anali gulu lopanga nawo malamulo oto ya, koma nthawi imene malamulo amene amapangidwa amapereka kuti munthu amene adziganiza ndi kuchita nkhani zokhudza cabinet ndi president. Chabwino, mwamsangamsanga, mutakhala kuti mufuna muchite highlight ma achievements a boma la Tonse mwina mu one year imene, ndi ati, honorable? I do not think that nthawi imene yatsalayo would be able to highlight the very many things that we have achieved. Kuti there are so many. Too much. Too much. Too much. In fact, I had to edit. I said kuti, being a broadcaster, I said kuti izizi nzoti ngati program imakhala 55 minutes, we need 2 hours to talk about what we have achieved. Zomwe zachitidwa achieve. Zimene zokhazo. Tapanga. Nanga si anthu mangoona kuti achievement imakhala yokhayo yoti zingati timu ya mpira, nthawi zina mangoona kuti yawina kapena yaluza, koma pamakhalanso ma achievements ku dressing room kuja, masankhidwe a mapuleya, makonzedwe a malamulo, machitidwe a zinthu zosiyanasiyana. Koma ndimangofuna nditsindike pamenepo kuti somvera athe kuona kuti nthawi zonse ndizija timanena zija, chifukwa apapa nthawi imene yatsala ndiyochepa kwambiri. Tiye nayo, Anthu tisayiononge kwambiri. Anthu ambiri amene amanena kuti sitinapange zinthu zina zilizonse, amene mmene zikuonekera ndi kucheza kwathu, kuona kuti iniyo maganizo anu munatenga kwa anthu amene amanena kuti simunachite Sindabwere kuti Then anthu amenewo sangakuwuzeni kuti mdziko munomo njala inatha ndipo tinapanga AIP, ndipo anthu akusowa pogona chifukwa kuti chimanga chawo analowetsa nyumba, ena akugona panja. Amenewo sangakuwuzeni kuti muno tinapanga access to information ndipo anthu ali ndi ufulu wopita kukaona komanso kufunsa mmene boma lawo likuyendera, chifukwa kuti boma likuchita zinthu poyera. Zimenezo sangakuwuzeni. Sangakuwuzeninso kuti munomo anthu anayamba kuloledwa kudzala mbewu ya phindu kwambiri, industrial hemp, imene itapindulira Malawi kwambiri. Mbuyomo sizimachitika. Access to information inayamba 20 years ago, tapanga ndife. Njala inali yamgonagona, imakhalapo nthawi zonse zonsezo. Sakuwuzani kuti president amene alipo, Lazarus McCarthy Chakwera, amapita ku parliament mwa malamulo makayankha mafunso. Sakuwuzani zimenezo, koma zimenezo zimene tapanga achieve. Koma inu sakuwuzani, komanso atakuwuzani mwina simungazitenge kuti zikhale kumayambiriro kwa program ino, chifukwa kuti muyamba kuyang'ana kaye za negative. Sakuwuzaninso kuti pakali panopa ntchito yathu ya migodi tinayisintha monera kuti anthu ang'onoang'ono akumatha kapeza kamwala kawo, umatha kukagulitsa ku Reserve Bank. Ndamba kuti tafika ndithu chama 1.5 2 billion thereabout. Chimene chingadabwitse nchoti kodi mbuyomo ndalama zimenezo zimapita kuti, ngati anthu samakagulitsa miyala imene pena paliponse? Ndiyoti boma limatani? Limaluza. Sakuwuzaninso kunena kuti pamene mayiko ambiri akulephera kuti alandiritse katemera kwa anthu awo universal, ifeyo kunoko zimenezozo takwanitsa. Zimenezo sakuwuzani, komanso atakuwuzani inuyo simuzinena zimenezo, chifukwa kuti inuyo muziona kuti muoneka zinthu za negative zimene mkhala atakuwuzani simunazimve. Komanso pali zinthu zonena kuti mdziko munomo muli bata ndi mtendere muno, anthu akutsatira malamulo, anthu akumangidwa regardless kuti kaumagwira ntchito pati, ka uli close kwa ndani, anthu ndithu munomo akumapangidwa zimene. Sakuwuzaninsoni kuti boma ilili ndimene linasintha kuti anthu asamalandirenso 35,000, minimum wage ifike pa 50. Sakuwuzani, koma atakuwuzani inunso simuzitenga zimenezo. Komanso mwina sakuwuzaninsoni kuti 50,000 kwacha mpaka na 100,000 anthu asakuyenera kulipira msonkho up to 100,000, kunena kuti cholinga chakuti akhale ndi kandalama mthumba mwawo. Kuti zinthu zina ndi zina azitha kuzionera bwinobwino. Komanso nkakhala akamadutsa malo ngati kumwanza, kuneno, kumangochi, kulilongwe ndi maboma ena, akaona nyumba zikumangidwa za polisi, za security, sanena kuti nyumba zija ndizo amba kumanga, ayi. Azingonenabe kuti 10,000 houses, 10,000 houses. Zonena kuti boma ili layamba kumanga nyumbazi sakufotokozeraninso. Zimenezo ndi zina za zimene tachita. Komanso sakufotokozerani inuyo kuti Griffin Sayenda Sports Complex tinayiyamba, ndipo pakali panopa ili mkatikati, timalizanso posachedwa pompa. Komanso china chimene muyenera kudziwa nchonena kuti kuzimazima kwa magetsi, blackouts, inu mukudziwa kuti even ntchito imene magwire madalira magetsi, azima genset brrr. When last did you use a genset? Kale kale tinachita kukonza zimene kuti magetsi aziyaka bwinobwino mdziko muno. Sakuwuzaninso kuti madzi, matapu amene anthu amavutika ndi madzi, zimene jazo zikuchepa. Komanso sakuwuzani kuti anthu amene akulandira madzi a clean mdziko munomo achulukirapo kuchokera pa 3000, 3.4 million to 3.6 million, taonjezera ndi 200,000. Zimene zonse zimene boma lino lachita. Chinanso chimene sangakuwuze nchonena kuti ubale wathu ndi mayiko osiyanasiyana ukuyenda bwino. Mutha kuona kuti nandi SADC posachedwa pompa, record number of presidents imene inabwera kuno kuti adzaonene nawo, ndipo msonkhano unayenda bwinobwino. Zonsezo zikuchitika mboma muno. Anthu sakuwuzaninso kuti kodi mtendere, monga ndanena kale kuti munomo tikuyenera kukhala ndi mtendere, kutanthauza chani? Kutanthauza kuti anthu adzitha kuchita business zawo bwinobwino, adzitha kukhalirana malo amodzi bwinobwino ndikumachita zinthu mosaopsezana ndi zina zotero. Sakuwuzaninso inuyo kuti pali anthu 293 ma households amene anachita benefit from ndalama zochokera ku boma kuti zichite cushion moyo wawo kuti udzitha kuyenda bwinobwino. Nde pali zambiri zimene ife tazipanga. China nchionera kuti koyambirira soya, inu mukudziwa anthu amakangolanda m'midzimu, koma panopa soya kufika 500 kwacha, 600, 800. Ndamva kuti madera ena afika 800 kwacha per kilo. Anthu amagula 120 kwacha atu mbuyo. Tikudabwa kuti amatsekereza zimenezi ndi ndani? Ife titangolowa mboma chaka choyamba tatsekula matapu, anthu nyemba zakwera mtengo, alimi akupanga ndalama, soya wakwera mtengo. Kwa nthawi yoyamba tikutumiza chimanga 1 million tons, over 1 million tons kuchita export. Ife timachita import, kumagula chimanga, koma for the first time tikutumiza chimanga kumayiko akunja, akutigula. Ndi zimene tapanga ndi zambiri. Komanso ndimanenepo kuti tikupanga madzi, tikukonzanso madzi kumangochi. Kumangochi kuli anthu ambiri kwa basi. Eastern Region ndi chigawo chimene tikuyikakonso maganizo athu kwambiri, chifukwa kwa nthawi yayitali anthu kumene akhala akumanidwa chitukuko. Ku Eastern Region timangoona ngati nyanja ija zonse zili bwino. No, kuli mavuto adzaoneni kumene kuli. Misewu kulibe yokwanira, sukulu kulibe yokwanira, madzi kulibe yokwanira ndi zina zotero. Pakali panopa tili busy kukonza madzi kumangochi, kukonza madzi ku Liwonde, ku Balaka, kuti anthu kumeneko akhale ndi madzi. Komanso nkhani ina ndimene ndakufotokozerani kale kuti Anti-Corruption Bureau tayichita restructure. Tapeza munthu wamphamvu woganiza mwa independent, kunena kuti athe kumaona bwinobwino mosatengera kuti atenge ma instructions kwina kulikonse. Komanso nkhani ya gender, inu mukudziwa kuti ombudsman ndi wamkazi, director general ACB. Wa ACB ndi mzimayi, ma ambassadors alipo angapo azimayi, Malawi Human Rights Commissioner, ma commissioners umeneko kwambiri ndi azimayi. Komanso even anthu ogwira ntchito ma embassy ambirimbiri ndi azimayi, anthu ambiri. Zimene sakuwuzani, komanso atakuwuzani, komanso atakuwuzani pamenepopo. Komanso atakuwuzani Ndikuziwa ano ine. Atakuwuzani inenso simukuona kuti apapa mufuna kuyamba utsutsa. Sindifuna utsutsa. Sindifuna kutsutsa, ndifuna ndinene Komanso tikumanga ma training college. Tiye tifotokoze za zinthu zimene mwandiuza, tifotokoze Eh, zinthu koma zimene ndifuna ndifunse kuti- pali zinthu zimene you want to throw in spanners on Aye, the picture I because don't you are an addict of negativity. Aye, I I'll want to tell ask you a what, question pali zinthu ngati, I don't know, pali zinthu ngati kuchikwawa, kunchinji, kurumpi, tikumanga ma teachers training colleges kumene tikuzipanga zimenezozo. Pali zinthu zambirimbiri zimene tikulemba apolisi ena, chifukwa pakali panopo apolisi athu ndi ochepa. Nambala ya apolisi ndiochepa, ndiye tikuyenera kuti tiwonjezere apolisi about 3000 over the period of time. Tionetsetse kuti zimene zichitike. Komanso amenewo ndi ma police constables, komanso tikhale ndi ma police officers about 2500, komanso pali ofufuza, ma detective akhalepo angapo, ena ofufuza za mankhwala ozunguza bongo ndi zina zotero. Zonsezo zofunika kuti tizipange bwinobwino. Ndiye pali zambiri kunena kuti tiyambe, nanga zonsezo titati tizifotokozere, ndikuti ndi nthawi yayitali kwambiri. Komanso china cho ndimaningonenaponso kuti mbuyomo anthu amati akapanga milandu, anthu milandu ya mboma amangoyisiya basi popanda wina wake otengapo. Boma amangoluza ndalama, apanga compensate, 100 million, 200 million, 50 million. Kodi anthuwa pena pake oneka kuti mwina bomaso sikuti linalakwitsa zinthuzi, koma anthu ongolekerera basi. Ife tachita contest milandu yambiri imene tachita save, milandu yopitirira 1500 tachita contest, ndipo mu contestation imeneyo tachita save about 3.9 billion, chifukwa tikudziwa kuti ndalama izi, asamati ndalama za boma, ndalama za boma, mdziko muno mulibe ndalama za boma, muli ndalama za anthu. Ndiye ndi ndalama za anthu. Zonse zimafotokoza papazi. You kept on saying kuti Let's see the negative aspect of it now. Not negative. You were saying kuti sakuuzani, komanso mwina atakuuzani simuku amaina kuti azindiuza zinezi ndani, si inuyo kodi? Yeah. Inuyo meza amene Kodi mufotokoze. No, inu zimene mmandifunsa zonse ndakuuza ndinu. Inu mwanenaso pompano kunena kuti Yeah, but I'm inu ngati mtolankhani mwanena kuti inu mmayimirira anthu. Mwatero kuti So what I am inu saying ine mwabweretsa nkhani zija kubwera kwa ine. Kuti Ine ndakuwuzani kuti there is a very high likelihood kuti source yanu Inetu I knew kuti interview ivuta kwambiri chifukwa chokuti inuyo nanga sionabo mwakhala mipando yonse iwiri, so tikupangano zokuti ine ndikafunsafunso ili mufuna mundimenyere uku chancha, koma honestly ine I'm saying kuti izi zimene Koma kuti no, they wanted ndiona kuti I'm able to see you bwinobwino because sometimes I'm able to know what you want to achieve. All you want to achieve is to bring a negative vibe, a negative narrative. Well, if So you I say have so, but I have not I allowed don't you have to any do that. agenda. I don't So have I'm any agenda. All I was saying. I don't, no, you don't have any. No, Yes, you I don't wanted have to any ask you kuti agenda. izizi, was it supposed not to be your ministry? Making sure kuti you highlight zimene zizi bwino bwino. But can you? That's why pamene mani amuja kuti where we there is we have done this. That's why I was saying, kuti even when you hear, you will not interpret it in the manner that is supposed to be interpreted. This is why you can see this is a good example. Kufika kumapeto a program nthawi yathu yatha, ndikupatsani mpata kuti munene. Just one moment, just one moment. This could be my last word. A good example is this program. Choyambirira chimene tinakapanga kunali kunena kuti kodi inu musanayambe kunena za negative. Palibe tiwanirapo za negative. Kodi inu, no, just one moment. In life, honorable, just one in moment. life, honorable, Just one let's moment. accept Just one moment. kuti pamakhala zina tikuchita bwino, zina situchita And we have accepted So that. munthu akakhala akunena sikuti kuti akupanga za We have negative. accepted I think that. it is wrong for you to continue saying kuti We have accepted it that. is wrong for you to We continue have saying kuti iye ndingobwera kuzanena za negative. Honestly, I came with an open mind kuti ndifunse mbali zonse I have kuti accepted apa that. zili pati, apa zili I pati. have accepted, but what I'm saying here is you can see the little time that you have given me to explain our achievements. Ineso ndidandaulepo. Okay, madandaulo anu amveka. Yeah. I didn't plan kuti tikupasa nthawi yochepa. Timayenda limodzi kuti tikafika pa ma achievements nthawi yake ndi chimodzimodzi imene Koma timakhala nthawi nayo. yochepa kwambiri. So it doesn't matter kuti kaya tanena koyambirira katanako, and you know napo kuti at the end of the day you've highlighted. So what I was saying, which you've said, But I've left a lot. I know. So we're going to find time tibwere We need to find time. tizakambeso zimenezo. But kumene tikufika kumapeto kwa program, nkutheka kuti pali mawu akukhosi amene mufuna muyankhule ku mtundu wa Malawi amene akutionera, ena Malawi momuno, ena ali kunja kwa dziko lino, amene amatsatira program imeneyi. Ayankhuleni, honorable minister, anthu ali kumene. No, choyambirira ndinene kuti ife ngati boma tikudziwa za mavuto amene alipo pakali pano mdziko muno. Tikudziwa, ndipo anthu akamadandaula tikumva. Koma chimene anthu angadziwe nchonena kuti akhale ndi hope, tikupita kutsogolo ndipo tikuyenda njira yabwino. Pali zovuta zina ndi zina zimene tikumane nazo, koma zovuta zimene zizi limodzi, nchifukwa chake mukumati inu mukanena ife tikumavomereza. Mukatiuze kuti kodi apa zikuti bwanji, pamene tikuona kuti I think anthu akutiuza zoona, timatha kusintha zinthu, chifukwa ulendo wabwino woti mukuyendera limodzi mumayenera kuti mudzimvana kuti tikuyenda njira iyi. Ndiye sitikutenga njira yongoti ifeyo we are enjoying monopoly of wisdom, ayi, sitikutero ya, tikuyendera limodzi. Koma it should not also be mistaken kuti it's a weakness. It is not. It is the way imene taganizira kuti tiziyenda bwinobwino. Fa mbuyo Mamalawi amankhala wowonerera. Akangosankha boma lija latha, ndeka adzitani whatever, panalibenso kuti amamva kumamva zinthu zimene akunena anthu. Ifeyo tifuna tidzimva. Komanso china, ulendo umene tili ndi ulendo wovuta kwambiri. Ulendo umene mukhala zovuta. Tiye tilimbe mtima ngati dziko, tiye tipite kutsogolo ngati dziko, chifukwa mavuto ena amene tikuwaona pakali panopa so tangochitika one year ya Tonse Alliance. Zinthu zina zinzoti zangonagona, ndikuti tizipasule, tizikonze, ndikukonza nyumbayi kunena kuti tonse tikhalemo bwinobwino mapita kutsogolo. Zikulira nthawi komanso zikulira kudekha. Tiyesetsa kupanganso zinthu mwachangu pang'ono, because ena akumanena kuti amwina kapena changu pang'ono. Tikumvetsetsanso zimene tikuonekaoneka. Kodi anthu akanena kuti mwina kapena changu chikuchepera, ndi patipati pamene akunena zimene zonse tizikonza bwinobwino. Chimene chachikulu chimene anthu angadziwe nchonena kuti ali ndi boma lawo labwino, ali ndi president wawo wabwino, ali ndi cabinet yawo yabwino, ali ndi system yawo yabwino imene tikudziwa. Anthu adzikhala kutiponyera miyala, anthu akutani, timakhala tikunyozedwa nthawi zonse. Tikumvetsetsa, chifukwa anthunso amene akudandaulawa ndi anthu amene kudandaula kwawo kukumveka chifukwa chokuti aberedwa nthawi yayitali, anyozedwa nthawi yayitali, aponderezedwa nthawi yayitali, sanamveredwe nthawi yayitali. Choncho wina aliyense amene wakhala pa mpando amamuona chimodzimodzi ngati amene anthu amene anachitira zinthu mbuyo. Ndi timamvetsetsanso zimenezozo, koma zinthu mdziko munomo zikhala bwino. Tiyeni tilimbe mtima, tilimbikitsane, tipite kutsogolo, tiyende limodzi, ndipo kumene tikuyenera kufika tikafika. Ndathokoza, Honorable, kuti ndapempha kuti ticheze, tacheza. Ndiye satacheza bwino eza? Atacheza bwino kwambiri. Iwenso ndathokoza kwambiri and ndikufunireni zabwino zonse and tipitirizani kugwira ntchito yabwino. Monga ndinanena kumayambiriro kuja kuti china chilichonse feel free kufunsa kuchokera ku boma. Pamene mukuona kuti zinthu zina kuti akuti apo zikuyenda bwanji, funsani. Lino ndi boma lanu. Muli ndi ufulu wonse. And for the record, sinabwere ndi negativity, ndimangofuna ndingofunsa kuti mbali izi zikuyenda bwanji, mbali izi zikuyenda bwanji. Imene ni nkhani yoti tidzayikambirana tsiku lina. Honorable Gospel Kazako, amene ndi nduna yofalitsa nkhani mdziko muno komanso amene amayankhulira boma la Malawi, kutifikisa pa mtsiriziro pa program yathu ya Times Exclusive. Malo omwe ama sponsors athu, Rainbow Paints, komanso amene amaongolera zonse kuti zioneke mmene zikuonekeramo komanso kumveka mmene zikumvekeramo, David Maseya. Dzina langa ndi Wonder Msisia. Pitirirani kuonera mapulogalamu otsatira pompano pa Times Television, TTV, komanso kumvera mapulogalamu otsatira pa Times Radio. Goodbye.